cu an van lang nain Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungtei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah Hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan zong Bawipa lam hruainak thawngin hika ah Vaurawng tlang aa kho dingin Bawipa nih damnak a kan pek, ṭhawnnak a kan pek. Ah, hmasa bik ah Bawipa min kan thangṭhat. Atu lio hi Vaurawng nih zahan zan khan kan ot i nizan i Vaurawng a rak zohmi nih cun mi tampi nih cun nan rak theih cang lai. CDF Mara dirkamhnak caah tiin tlang kan au cuahmah lio si. Zahan zan zong ah mi tampi nih kut nan rak samh cang. Nan cungah kan i lawm tuk. CDF Mara hi dirkamh taktak an hau. Zahan zan ah kan hawile nih Mara kan hawile nih zeimawzat kha kan ruah cang i tuzan zong ah fiang chinchin in kan dirhmun fiang chinchin in an bang kan ruah rih lai. Tuzan an bang kan tel kho an bang kan telpi khomi kan hawile nan zapi cungah lawmhnak bia kan van chim nan cungah kan i lawm tuk. Tlang kan au ṭi hna lai. Siacun hika hin Betty kha manh khawh rak na zuam te law na line ṭhat ahcun te i hika hin ho thla rem deuh in a ṭhu khomi si hnga. John kha u kha hramthawknak ah thla bang kan campiak ta law van na van na rel rum hnga maw? Na van si thiam hnga maw? Na aw na aw kha kan van thei lo na aw kha a van pit le. Vaurawng hi hramthawknak le thlacamnak tein kan awt tawn le thlacamnak nan van kan neih piak kho ta hnga maw? Hello. Oh, hello. Hello. Oh, Emmanuel Hallelujah, dawtu Pathian, nihin ni tian dawtmi na fale hna lam na kan hruai i kan i lawm in kan na min kan thangṭhat ko. Cu lawng si loin Bawipa, nihin caan ah kan miphun kan ram ah Bawipa buaibainak ruangah Bawipa lungrei thei vansang i kan um i tuzan caan zongah vaural hmang in CDF Mara caah tlang auhnak caan ṭha zong na kan pek ṭhan i kan i lawm tuk. Tuzan caan ah tlang kan auh ding mi vialte le bia kan chim mi vialte zong hin nangmah nih mi pakhat cio in pakhat le pakhat i i tel aina si loin Bawipa Bawipa nangmah nih kan sinah kan umpi ko. Cu lawng si loin Bawipa tuzan caan ah an neih chun in Bawipa kut a ra sami hna zong nangmah nih Bawipa thluachuah pek ko hna, a leza in pek ko hna. Kan caan a hram a dong tiang na kut cungah chancham u i Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Eh, na lawm tuk, na lawm tuk. Ah, kan tho. Si. Ah, vei ah kan caan kan van kalpi ko lai i kan hawile dang zong kha van lut kan van lut chom te lai i. Betty zei thlen na lawng ha? Khua a dei cang maw tu kha hla na kan Oh, sak Pu piak ko Thang. la maw? Pu Thang ngah ka. Ah, hla bang kan sak piak ta lo ti. Hla bang Betty nih hla bang kan sak piak ba selaw. Kan Siseh Pu Thang kai lawm. Kan ramdam kan duh tuk cang timi ka rak sa lai. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ramdam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinah nunnak petu zong an tam cang. Martar in nun biakṭheng ah an pek cangtu lu zeizat hen na herh i Bawipa na kan zoh sawh ko rih lai maw na kan zaangfah kho cang lai lo maw kan ramdam kan duh tuk cang e. Tha le zaang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar pitar ngakchia semmawng hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chiar arfa bang an roh ta hna. Martar in biakṭheng ah an pek cangtu lu zeizat hen na herh i Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Elijah thlacamnak lettu Elisa auhnak zong theitu aa thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in auhnak hi. Pathian dang biatu hna hmaiah mualpho in chia hrimhrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang mu. Martar in nun biakṭheng ah an pek cangtu lu zeizah hen na herh i Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhumh in ka sin thla an cam cun van in ka theih hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhumh in kan ṭahnak aw hi kan let cang ko ka bawi nun e. Martar in nun biakṭheng ah an pek cangtu lu zeizah na herh i Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Martar in nun biakṭheng ah an pek cangtu lu zeizah hen na herh i Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Ka lawm. Kan lawm tuk Betty. Khua hmanh dei rih lem la lo ni le tu he zingkhuan ka tein hla nan van kan sak piak khawh kan far le te he kan fa le kan ti hna chel kan far le kan ti hna chel se le kan lawm tuk ti kha ka van nolh duh si. Hika mipi an rak kan zohtu Vaurawng share rak tuahpiak kha rak kan philh hlah u law ti kha kan von nolh ṭhan duh. Share kha vikhat cio tal cu rak kan tuahpiak u law a biapi tuk tu lio i kan au cuahmah mi hi a biapi taktak mi si. Hika ah Mara lei kan hawi le an tonmi pawl zan zongah fiang chinchin in an vang kan chim rih lai. Han zan ah zeimawzat an vang kan ruah cang. Nan kut samh zong kha rak philh hrim hlah u. Dirkamh bak an hau. Mara kan hawi kan CDF CDF Mara he biatak tein dirkamh an hau ti kha hika hin tawite ka van nolh ṭhan ta duh i biatak tein dirpi hna usih. Hika hin Pu Mawi na van manh maw? Zeidah na lawh? Van man deuh rih rua lo Pu Mawi kha a lawi van tlai deuh i si te khom sia hika hin ram chung lei in a lai hna pakhat khat cang sual pingpang sual selaw Salai Pu Bawi Kung Pu Bawi Kung hi kan van sawm hmasa lai i ani hi ramchung lei ummi si pakhat khat hna a line a si sual pingpang ah amah hi van sawm hmasa u law hika ah Pu Bawi Kung nih a herh timi paoh zalong tein bia van kan ruah lai i Mara lei i kan tonmi thil kong zong siseh cu Pu Bawi Kung nangmah caan siseh law Pu Bawi Kung nih an vang bia an vang kan ruah khawh khan Pu Mawi nangmah nih khan keimah chim hau ti lo khan caan kha vang kan peh piak te law ti zong kha ka van nolh ta law kha Pu Bawi Kung si ahcun nangmah caan si law. Kai lawm. Varong Pathian nih thluachuah thar in pe ko hna seh. Atu hi kei hi atu voi khat te lawng ka chim lai i rian kan nei ruangah ka chuak kan chuak tak lai ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Varong hi thil ṭha a tuahmi Chinland caah thil a tuahmi ti cu aho nih atu kan thei cang ko lai. Nan cungah kai lawm. Tuni CDF Mara ka dirpi lai nan ti tikah zong ah hin CDF Mara lawng nan dirpi mi si lo i the whole Chinland ah Chin ti i a ṭanmi paohpaoh ralkap a dotu paohpaoh kha nan ṭan ti kha ka van hmuh tikah kai lawm chinchin. Cun atu hi zeidah kan phan ti si ahcun Pathian dawtnak in Chinlei kong sin zong hma kal thluah acozah zong atu ready kan si cang. Cun bei February zarkhat ah hin cun Pathian nih thluachuah kan pekmi kan tawlrelmi zong kha a result nan hmuh te lai ti zong kha atu ready kan si cang ti zong kha van chim chih ka duh i kanmah Mara hi nan thei bantuk i phun hi dah kan um. Zeidah an si, khakha an si, zeidah an tuah, zeitindah kan dir ti te hna kha kan chim cio tawn nain thil he a zei paoh he a result he zo ding si. A result zo ding si. Kanmah CDF Mara nih zeidah a result kan chuah tawn? MDF nih zei a result dah an chuah tawn ti kha nan zoh ahcun mipi cu nan lungfim ding si. Mipi thokha hmuai cu kha ba ngen timi te hna hi ground ah khi va zoh ko hna u law cucu a ṭha bik mi si ko lai. Ka ka chim ti lo. Meeting a phungphun hna i tuah i i pum khat na ding ti hna meeting au i cun cu ti si ti lo i anmah duh lei hawi i hlen lengmang i Mara CDF hi kan rak si. A kan hleng lengmang. I tlaihkhih tiang khi a kan hlen. Voikhat kha a kan thah. Voikhat kha a kan hlen i a kan tlaih. Atu hi a kan hlen hawi i a kan kah hawi. Cucu ka van chim duhmi si. Zei ruang hna dah hiti hi a kan hlen lengmang ee ti hi ka van ruah tikah aw hi hna pawl hi Mirang holh cu intentionally i thil tuah na tim ko hi te ti kha ka van chim i. Cu i ralkap do lo i mah unau mi a tha lemang mi cu khuaro tikah hin tuzin bia chim zong hi a fi in ka fi cang. Fi nung taktak mi si hi MDF nih thil an tuah mi hi kha a hnu zakra varon ah Chinland Council nih ka chim lio ah kan i cinken ko lai. Kan ni ni cu ne dawtna tein a um ve ko hna seh kan ti lengmang nain zeidah an tuah hoi te lai ka thei lo ee ti kha kan chim cang kha. Atu cu an tuah taktak cang ve hi. Khati a si ti khan a kan tlaih hmasa mi zong he rak lak u a kan ti le hriamnam kan rak in ken lai maw kan ti ai ken hlah u le nau kan si le tiah kan hlen i kan mah biuha hmu pa le tai hmu pa an kal le a kan tlai ko e ma khan ah cu cu a kan thla than te ko lai kan ti le kan zo ko cu meithal he kan tlaih chap hoi ko A caan caan ah anmah ralkap he kanmah ralkap zong he anmah zong anmah te um te an um ko i kanmah um te um caan zong um ko zeihmah kan i ti lo. Atu tan hi cu vei India lei i a ummi Mara khi an si lo i India lei i a ummi nainganzi chiahru a tuahmi minung pathum pali te nih khin ti khi MDF hi han ṭan tawn cu. Ah, ral do hlah u kan tei kho lai lo ka chim cang kha zeitin mana kan tei kho lai lo Cucaah sakasa he na le hmu lak in tawi ha ṭha ban pia in kan ti lai. Cun zakhai na khin kan um lai i a che ko kan lak lai i nainganzi kan tuah lai ti kha si lengmah tu cu hiti hin thil ṭhalo khan tuah. Ka ni zan te an tuahmi thil te kha pakhat ka van chim tuah lai. Khatin kanmah cu kan than cia bantuk kha CDF Mara cu a ralkap si i Maralet Council a uchozipi cu kum thom hni le kum 20 le kum hni hna thong hna sen hi June thla ni nga ni July la nga ye ne a kha Lailen khua ah minung 500 tlung e kanmah pitu uchozipi kan dir cang cu Mara Council kan ti cu mah hnu ah Lailen pi kha kan tein tikah kanmah Chinland Council a telmi pawl he kan tein tikah CNF a pau in ka khan zung cu kan on ko kha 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 maw an ha chuak ka thei lo i an ra ciamam e an rak kan kal hnaw i stand by i kan um kanmah zong kha kan than ciam bantuk kha Khika lei ah Matupi lei ah Sakasa um rih, Sin le Wa ah khan Sakasa um rih tikah khan Mara neme cu Lungchozi lak ding ah CNF le kanmah CDF ṭang kan lak. Ochozi tu kha cu Mara leng kawngsi nih tita te tuah mi si ko. Ma khan kanmah kha Lungchozi kan lak ko i an rak kan ra hnawh ciammam ne state kan um cio. Ma ah khan ma aza ma ah khan zeidah thil a cang ti si ahcun Mara Bama lei Bama lei ummi Mara Youth Organization Thotlia pei kan ti MTP kan timi ka si ko cu upa pawl nih khan pastor pawl nih khan a nan ka cang lai tha lo cucaah i kah lo na ding ah a hlam bantuk te khan nan um ti a hau i kah lo te kha um um ti ding ah khan kan in tuah piak lai an ti i kanmah lei i kanmah ralkap lei i nawlngeitu pa le nawlngeitu pawl le ochozi nawlngeitu pawl kha an rak chimh. Ah, a ṭha ko. Kanmah cu zeitin hmanh ah anmah he kan kal duh bal lo. Cucaah CNA zong nih an duh lai lo. Cucaah ṭha ko, i kah lo hi a ṭha kan ti. Anmah leikap kha ṭha te an van chim ve. Ah, a ṭha ko an ti ve. Cu ah khan kanmah kan ralkap in kei ah kei a sawngmi pawl kha atu i a kan thi takmi CDF Mara CNL si zong ah khate pakua te kei an thu i oh sia cu tha kan i ti lai lo cucaah zong hna tla i kanmah zong kan hna tla i cucaah te kan um lai an ti pahnian thinak kha si ko cucu a khwing kong zu i ti cu kawl ali ngai agreement te hna khan Vei khuanu khuapa hna nih cu timi kha a khwing kong lak i a kan kahmi hrimhrim hi cu hi cu Pathian a biakmi minung nih tuah ci a si lo kha kaa fiang cang. Cucaah dawtnak ti zong hi Pathian kan si lo tikah a di ko. Cucaah hi hi a hlan ka chim cang kha Mara hna hi aw aho aho nan si zong ah CDF Mara hna Mara le Council hna hi tuaitam hlah u kanmah lawng kan si lo Chinland Council um ti kha ka thei lemang kha cucaah atu cu Pathian dawtnak in Chinland Council cu cozah atu cu a phui kho cang ti ko cang usih kha kanmah CDF Mara nih town lak ding si ti lo atu kha ka kuazi wun ci thanak au kwa ko zi wun chi ka tai zai chi chia ku ke mu au tuin Chinland Council ah aa telmi paohpaoh ralkap paohpaoh cu CNA tel i CDF an dihlak CDF CNA dihlak in khatang ah kan um cang cu cucaah atu hi va rong nih zeiruang dah CDF in an ṭanpi ti hi ka lungpiang ngai a CDF lawng kha si lo i a Chinland Council kha nan ṭanpi ti na ka fiang cucaah hi hi ral pawl nih Chinland Council a phuispu che upade puma hnaseti aya tang alak cang ti kha ka van tha duh si. E khakha varong nih khakha tau nan van lak chi tikah kai lawm tuk mi si. Cucaah Mara tata tein CG a cawlcang kho ti lo. Thantlang ah tita ne CG a cawlcang kho ti lo. CNA amah duh ding CG a cawlcang kho ti lo. Ka kuazi un si ta nga tu hi kan um dih cang e Chinland Council nih a tawlre dih cang ko e. Cucaah zeidah ka tuah lai ti hna kha zeihmanh khuaruah ding um ti lo. A tuahtu nih an tuah cang ti van chim ka duh i khakha zeitin an tuah lai ti cu kan thei lo. Cucaah Pathian nih hi hi cu a ṭha bik kan ralkap pawl kha khua khan te lai i ka lak ding ko. Cucaah var le Chin le Kawngsi ah mi cu mipi caah a ṭhami timi cu kan dir lai kan dirpi ding. Hi hi cu a ṭha lo timi kha cu kan do ding ko. Khakha. Ka lai kha le sorry si ka lai hi van ṭha le ka ua thei ti maw? Ai thei ai thei a ṭha. Eh kha a donghnak lei ah ka pan cang ko. I atu van chimmi kha hi kong ah hin cu ee zeihmanh chim ding kha um ti lo i thil ṭha a tuahmi nih cun thil ṭha kha an zum te ko lai i thil ṭha an tel ko lai i thil ṭha a tuah lomi nih cun thil ṭha thil ṭha lo kha a zulh lai i thil ṭha lo kha a tel ko lai. Cucaah hmailei ah ka CDF Mara lawng hi kan kan si lai lo tiin ka zumh. A dang hna san nih a tu formi a phui pawl zong um kho men. Tiah khan thlacamnak zong he kan do lai. Cun a herak cun action zong nih kan do lai. Cucu mipi duhmi hi a si e ti kha van chim ka duh i hmailei caan zong ah kanmah Varong kan si zong ah kanmah Chin Council kan si CDM Mara kan si zong ah mipi nih zeidah a duh mipi nih hi zeidah a ṭhawn timi hi kan tuah lengmang ahcun e cucu kan tlam a tling lai ti kha va chim ka duh. Kha a donghnak ah Varong cun ah lunglawm tampi ka nei. Pathian nih a thla a thar i thluachuah in pek hna seh. A dang tu kha a dang nih an van chim cio te lai ti kha tuinak te tuzin cu ka van chim khomi si kai lawm. Kan i lawm tuk. Uh, Salai Bawi Kung hika ah kan miphun nih kan pa pakhat na si i atu zan ah hika na van kan ṭhutpi khawh ca zong kan i lawm. I nangmah nih na chim bantukin tutan ah CDF Mara dirhkamhnak kan hon tuahmi hi Chin miphun kan dirhkamh ca a si ko ti kha nangmah nih na van kan fenhmi kha kan thinlung put kha a si. I MDF cawlcanghnak hi MDF minung kha kan duh lo ti si loin an rianṭuannak le an cawlcanghnak kha thil ṭha an tuah lo caah hi thil hi thil ṭha si lo. Thil ṭha a tuahmi ralhrang a do i miphun khat te ah lungrual te a ummi CDF Mara hi kan vawleicung khuaza ramkip i a ummi Chin mipi vialte nih an dirhmun thei hna seh, an cawlcangh ning thei hna seh, Cun MDF i an rianṭuanmi zong hi an an rianṭuan ning zong hi thei hna seh. Chin mipi vialte nih hin kan dirhmun hi kan theihpi hna seh ti kha tuzan tiang kan i tinh bikmi a si. Le cucaah cun atu ah nan hun chim lengmangmi dirhmun chungah khan kan hun i lawm i atu ti bantukin kanmah Vaurawng team thinlung put zong kha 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 si. Atu ah na hon chimmi Chinland Council tangah ka kua i wan ci than ah tangah zei poah a kal dih cang na hon ti tikah khan a rak ngaitu mizapi zong an hna ngam tuk cang lai ti kha zumhnak kan nei. Zei thil paoh kha a herh ning le a ṭha bik in thil a kal kho ko lai ti kha zumhnak ka nei. Keimah hrim zong tu zan ah hnangamnak ka hon nei. Kan i lawm taktak. A si ahcun tu zan ah hika rak ṭhumi hna hi John Kha U si hi kan i thei hngal ko lai dah tiah ka ruah le mui ka van zoh ah hin. Cun hika JP Che a si. Cu khawh cun MP zeilo kha rak ṭhu pei ka ti. A line ṭha ve rua lo ti. Si khakha si an tang i tuzan ah fiang tein tutan dirhmun kong le thil sining vialte tunai ah Salai Bawi Kung nih a chimmi zeitluk i i dawt le ṭhat duh zongah atu ah an kut ah CDF Mara ralkap kan mipi ralkap an kut ah a um rih MDF kut chungah a um rih cu hna zong cu dam te le lunglawm te an hon chuah khawh nak hnga an him khawh nak hnga ding ca zong ah hin ramleng lei Khrihfabu kip zong nih thlacamnak zong a biapi ngaingai. Zeicahtiah ral kut ah an um caah khan him te an chuah khawh nak hnga zong kha a biapi ngaingai mi kha si. Le cu caah cun biatak thlak ten tuzan a rak kan zohtu mizapi update tuah ding in nan kut rak samh hram u. Tuzan ah kan aumi thil hme te a si lo. Kan miphun nih rian lian ngan tuk kan neihmi kan hmaika kan i hunmi thil si ti kha van chap chih ta ka hon duhmi si tuzan ah a rak ṭhumi nan dihlak cungah kan i lawm i biachim ding in ka van in sawm colh rih ko hna lai i aho nan si kha kanmah lei kap in kan i fiang lo caah khan hika si lai ki zong kha um i ani kha aho si zong kan van i fiang lo le John kha u ka van in sawm lai la nangmah nangmah nih tuzan a rak ṭhumi si lai ki le JP Cheng ti bantuk tete le atu Salai Bawi Kung cu a dirhmun kan theih i nangmah nih caan van la law van chim van kan theihter pah law cu khawh cun nangmah nih Mar CDF Mara kong he pehtlai in le tuzan ah na rak ṭhut ve tikah na siaherhmi van chim ve ta law cu khawh cun aho ho dah kan sawm hmasa lai ti zong kha van kan chim ṭhan te law nangmah caan seh kan i lawm. Umawi, kan i lawm tuk ve kha. Keimah ka min hi John Kha U ka si i Malaysia zong kha i Chinland kong siseh cun refugee le kong siseh meeting hmun khat te i kan tuah ti tawnmi an si i atu atu hi nan hmai kan hmu ṭhan i kai lawm tuk. Malaysia ka cu Laiholh zong ka chim kho rih lo in atu hi cu Laiholh zong tlawmpal te ka chim kho dih cang ka lawm tuk. Cun a hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha na kan pek i vawlram ti nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti hi vun chin ta ka duhmi a si. Tuzan a ṭhumi hi kanmah Ground lei in Salai Bawi Kung khi cu nan thei ciami a si. Cun Silai Ki kha kanmah Mara Council in chairman si. Okay. Amah kha ground lei in a rak ṭhu vemi a si. Cun JP J kha USA a ummi a si in kanmah support team ah kha advisor tiin kan i bochan taktakmi a si. Cun keimah hi Global hin ruahnak petu in a ummi ka si. USA zong a um vemi ka si ti kha theihternak tlawmte ka rak tuahmi a si. Kai lawm tuk. Siseh. Ah, cuti a si siah cun ah John Khau ka lawm taktak si. A thei hngal cia kan rak si nai ka ce pi che ah zong a van thu kho hi ka kan line that lio te ah hin ah kan pa pakhat a simi Krawng lei a rak thumi si lai ki hi ka van sawm hmasa lai i ah a bikin atu lio Krawng lei i an dirhmun le update a kan pe kho bik dingmi a si lai caah khan ti amah kha kan upa zong si. A mui na mui van langh khawh ahcun kan van i lawm tuk hnga. Le nangmah caan kan van in pek lai i Pu Si Lai Ki kha. Vaurawng zunthil hruaitu u le nau, nu le pa, le kan kan uh, kan nau le nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei timi hi hmasa bik ah kan chim ta ka duh. Keimah hi Vaurawng founder kan ti lai maw? Salai Dr. Bo kha siang rak kai ti kan si. Caan caan ahcun a mui zong kha ka vun hmu pah tawn nain ni kong le ummi kan si tikah Lai nga hin a chingpi ah kan um kho lo caah pehtlaihnak zong kan ngei kho lo. A caan caan te ah khan nan lungthin an kan chia i CDF Mara caah bantukin fundraising program zong nan rak tuah tawn mi zong kan thei tampi lawmnak kan ngei. Atu zong ah hin kan har lio kan buaibai lio i kan lungre lio i nanmah lei nih caan tampi lak in CDF Mara caah ke nan kut rak sam cio u timi program nan rak tuah tikah khatalei ahcun kan i tuk khatalei ahcun nan hmai zong kan kham hna lo. Kanmah Mara hi miphun dang nakin a sual deuhmi, a zual deuhmi, a fim deuhmi, a ṭhawng deuhmi, a thiam deuhmi kan lo ngaingai. Kanmah Mara miphun chungah hin pukhat te si hna usih cu nihin tiang ah hin dai le rem tein kan hawle nanmah bantuk kan ni ti le ei ti le ding ti in nuam te um ding kan si nain nihin tiang cu kanmah Mara cu a fimmi le a thiammi kan tam tuk caah thil ṭha chuak ding nakin thil ṭhalo chuak tam deuh ti khatale chiat ngaingai a si. E nihin kanmah CDF Mara kan dirhmun cu Salai Bawi Kung nih khan a chim dih cang i keimah caah cun chim ding an um ti lo. Asinain tlawmpal chim duhmi cu A line van chia ve. E, a ṭha ṭhan ko lai, lungsau kan van hngah lai. Ko a thei ma? Na aw kan van theih. E a thei cang ti elo elo. Ah kan nih cu atu lolo se kan dirhmun cu ah anmah lei cu zeitindah an dir an ṭhu ti zong kan thei ti lo. Kanmah lei kam ah cun ah zeipaoh hi kan pale a cungle ralkap upa pawl nih siseh an ti ning khan cun kan cu aw si ko cang seh. Caan saupi thla saupi ah kanmah Mara le Mara kan si caah kanmah miphun le miphun kan si caah u le nau kan si caah tin lungsau ngai in kan rak ṭhu kan rak dir i ṭha tein kan rak i chawnhbiak tawn nain atu cu mah tiang minung nun tiang kan hlo pi zong in kan tai tikah ah kan nih lei in cu kha ti hmanh a hau ti lem loin kan cung le rianṭuantu Chin Council i upa pawl nih ah tu cu mah mah tin thi cang seh tiah an tuahmi cungah hin amen kan pek cang. Ni nih zeihmanh ah unau kan si caah caah a si caah ka chungkhar a si caah a si kho a si lai lo ee ti hlah lo ti tiang ti te hna bia kanmah caah cun chim um ti lo. Kan pa le ka koi ka phoi chungah khin ziu kan ang e amah nih a ṭhatnak ka pi mi cungah khin am a pek ding kan si ko cang. Zong tam kan cang hma pu mi zong kan nan token. Hmm. A line tha hoi lo e. Si. Tulio Victoria Base hi an line hi a tha lo ngaingai. Duh ning in a kal kho lo. Ka thei ma? Ko a thei ma? Oh, atu khan aw kan van theih ṭhan cang. Tu kha van tlau e. Le e atu cu kanmah le cun cu kha ti tawlrel zong hau ti loin kan cung le kan pa le nih ṭhat a ṭhatnak cemin an tuahmi vialte kha kan i kha kan ti ko lai i a chungah rianṭuan ding le cawlcang ding le thil tuah ding vialte caah hin phaisa tampi a herh timi cu nanmah nan kan theipi i nanmah nih kan buaipi i nihin tiang tu tiang tuzan tiang nan kan tawlrel piak caah tampi kan i lawm. Nanmah kutsam lawng ah hin kannih caah cun lam kal kho ding a kal kho ding le kan ke kal kho ding kan si caah zeikhom zongah tuzan ni thaizing hika hmun i thazaang a rak kan pemi lam hla lam nai si zongah a chung a ummi si zongah nan dihlak nih kanmah CDF Mara caah hin nan ngei chung nan ṭhawnnak nan nan fimnak nan thiamnak nan ngeihnak vialte in dawtnak nan ngeimi zawn nan kan ruatnak cu rak lang ting hram ko u. Kannih cu a dang zeihmanh chim awk zong kan thei lo, a dang rel awk zong kan thei lo. Ka raung a si ni cu nan man nan thei dih cang i chim zong a hau ti lo. Kan sining, kan harsat ning le kan dirhmun a har ning le kan lungre thei ning cu nanmah tu in kan thei lio caah nanmah nih ka han bia in thazaang a kan pemi si hna u selaw cun aw in. thazaang a kan petu cun ruahnak in thazaang kan petu tangka in ruahnak kan petu zei paohpaoh a kengkip in ruahnak a kan bawmtu a kan ṭanpitu nan dihlak cungah tampi lunglawmnak ka ngei timi hi kanmah CDF Mara council chairman an nei in donghnak ah vun chim ka duh tampi ka lawm. Hi meeting program zong kan ngei rih caah a tiang kan kan telpi kho lai lo i pawl kan pawl nih an in tel hna lai nan cungah lawmnak tampi kan ngei timi hi donghnak ah vun chim ka duh. Kan i lawm tuk. Si lai ki ka kan u kan pu pakhat si. Atu hi Camp Victoria base ah Chinland Council cu meeting cu an tuah cuahmah lio si i kan i ngaih taktakmi atu a rauh hlan te ah zei bantuk dirhmun dah thawng an kan thanh te lai. An tluang an ṭha ti kha hopaoh nih kan theihmi kha a si. Thawngpang tuzan zongah zeimawzat thawngpang ṭha an van kan thanh. Hi atu bantukin kan hun chim lengmang mi MDF nih an tuahsernak kha a ṭha lo ruangah vau ruangah biatak tein hika hmunhma ah thil ṭhalo a tuahtu hna an tuah ningcang kong kan lungtlin lonak kan rak langhternak kha a si. Chin mipi vialte nih hi bantukin mah miphun cung le mah miphun lakkar cungah thil ṭhalo tuahnak hi hmailei zongah hi bantuk hi a um khawhnak hnga lo ding caah biatak tein Chin mipi lungrual in kan i zuam i hmun khat ah kan ṭan kha a hau. I atu kan chim cang bantukin an kut chungah a ummi an tlaihmi hna himbawm tein lak khawh le chuah khawh nundam te an um khawh nak hnga ding caah cu zong cu rian lian nganpi pakhat a tang rih i thlacamnak zong in biatak tein kan ṭan a hau ti kha ka van nolh ṭhan. Update kan van neih a si ahcun update neihmi tete kan van update hmasa ta lai i hodah nei lai yang yang na nei maw? Yes. Okay. Ka van update la. Uh, update ka tuah chungah khan update ding kha tampi in rak kan pe u law timi kha ka van in sawm ṭhan duh hna. Zabik Thang sinin dollar 50, cucun Chan Uk sinin dollar 100, Belhar khuami Cungcem sinin dollar 50 mah vial kha lutmi si. Kan zaten kan i lawm tuk tinak kan zapei kan daih piak hna sih. Kan i lawm. A dang hodah nei ti? Betty kha maw? Betty kha a line van tla rua e. Oh, line tla ti. Si cun si. Lian Su Thantlang sinin dollar 50 Siamah Ngun Sung sin a kuatmi kha kan rak hmuh ko ti kha pakhat pakhat ka update ka van duh cucun Sang Lian Thu Sang Lian Thu hi van khawh lengmang tawnmi si ni zong dollar 100 van thawh ṭhan kan i lawm tuk cucun Robert N Tling Robert Ngun Tling si theo lai asinin dollar 50 cu kha rak lut cucun Mang Chawn mah vanzang sin khan tu check in van ka kuat cuahmah le tu hi kan kuat cuahmah lio si cucu tu tiang van lut mi si kut bengnak lawmnak van rak ta hna usih si ka tunai kha Pu Lai Ki ka siang kai ti hoi a siang tang han rak kai lio ah hmunkhat ka hnu lei te rak ṭhumi rak si le tu kha upa hmel ngai van pu le ani kha van palh dengmang le si ani hi ai biatak bak mi a maih bak mi si le vei a pum cu a lian a lian lo nain a thinlung cu maih bak mi si dik thil dik thil hmaan Pathian zong a duh Pathian zong a ṭih i zumtu taktak nih cun thil hmaan thil dik hi an ṭanh ko ti hi ke kei cu ka pom ning khi si an i palh lo tu miphun ram cung ram cungcang zongah hin a zumhnak a hmaanmi nih cun thil dik thil hmaan zawn ah hin thazaang zong an chuah i i an ṭang an dir ko ti hi ka hmuh ka pom ning ka si i mah pumpak cung zong kai lawm cucun tuzaan rak ṭhumi Mara lei CDF Mara lei kan si khawh chungin kan in dirpi hna nan chim bantukin hi peng khat tlang khat ti va ṭanh khi zong khi ṭanh phu zong kan si ko nain khanak khan kan Chin huappi i kan ṭan hi a herh tukmi KIA te hna atu ah Sian lei kongkau te hna AA te hna an ṭhawn cemnak a ruang cem cu atu hiti i an ṭanrual thiam zia an ṭanrual thiamnak ruang a si. Kannih zong kanmah Chinmi zong hi hmunkhat te kan ṭan khawhnak hnga ding hi a lam kip hechet tiah Chinland Council nih hin ai zuam cuahmah le hechet tiah thla zong hi kan cam. Atu CBC CAZ ṭhithruainak in biatak tein thlacamnak zong an nei. Khrihfabu kip thlacamnak zong in thla zong an cam i hechet tiah kan ṭang ṭualmal cio ko hna. I CDF Mara tu i lio thil a cang cuahmah mi hi poi kan ngai cio, poi taktak khi si. Le cucaah atu bantuk i thil kan van tonmi zawn ah hin mipi nih khan van i zuan hnawh, van i dirkamh, thazaang van i pek kha a herh taktak mi ral doh, ral tei taktak kan duh a si ahcun tu bantuk caan ah hin biatak te i van i zuan hnawh, van i dirkamh le thazaang van i pek kha a hau hrimhrim mi i a si caah khan atu i tuzaan i live a rak kan zohmi hna zong nih hin pritat bantukin audience sawh bantuk si loin a chung i ai tel mi bantuk bak khin lungput hi nei cio hna usih law zeital kan thazaang kan chuah ve lo ahcun kan sia khi kan nun sia khi rem ding khi si lem lo. Cucaah cun nun sia rem khi nun sia rem lomi paohpaoh nih khan kan angki zal rak i pur cio hna usih, kan phang kan tangka bawm rak keu cio hna usih. Herh ahcun kan saving khawng tiang zong kha van kau hna usih law hi dollar 50 kha ṭhawng hrang te cu a a pei tuk ti langhternak zong cucun kan miphun dihlak lungrual ṭanrual a herhnak ka biatak te i a taktak van langhternak zawn ah khan van hmang cio hna usih ti kha varong hika kanmah le kap zong khan sawm le cah le nawl kha kan in duh ko hna le kutsamh kho khawh kha van i zuam cio hram mu. Tu ka van chim cuahmah lio ah khan Ṭial Mang, sorry, Ṭial Cung Mang Lungler sinin dollar 100 a van lut. Cun Zahnin Rawng Vun khua sinin CDF Mara dirkamnak ca dollar 50. Cucun Nawl Mang Lian Thantlang sinin dollar 50. Cucun Avan Zing Collection Pu Bawi Lian te chung nih hin man thawh lengmang mi ken kip ah thazaang chuahmi Avan Zing Collection si kan theih cio mi kha si. Dollar 150. Cun Hram Nawl nitlang rua si rua ka ti ni zong thazaang man chuah peng mi si. Dollar 60. Cucu atu i van lut mi a si. Nan dihlak te cung kan lawm tuk tina kut van beng ta rih hna usih. Kan i lawm tuk. Pu Van update na nei maw? Pu Siang Tin Hmung an nu hi Mara si. Mara, CDF Mara dirkamhnak caah dollar 50 Thlantlang an si, Melbourne khuasa an si. Mah te cu atu tiang update ka neihmi si. Kan i lawm tuk Pu Siang Tin Hmung. Pechantu nan cungah kan i lawm. Update tuah dingmi rak kan pe u. A biapi tukmi si kan lungrualnak, kan lung i khahnak langhternak zong a si. Pakhat le pakhat kan i dirkamhnak hmunkhat te ah ṭang chin lengmang ko usih. A si ahcun hika ah JP Che kha ka van in sawm lai i tu zan ah nangmah ka van in sawm dih khawh in hika John kha u ka van sawm lai i tu zan ah kan i hmu kan i tong kho hna i a nuam a ṭha taktak. Nangmah caan hon siseh law nangmah nih na siaherhmi Mara kong CDF Mara kong he pehtlai in chim na duhmi zalong tein chimnak caan siseh. No amiu kha. Si Varung team le kan upa vialte tuzan zong CDF Mara dirkamnak cah tin zanhingnak hi platform hmang in tiang caan nan lak i na kan thupi tikah nan cungah kan i lawm taktak timi kha hmasa bik ah chim kan van duh i Vaurawng i rianṭuantu hna hi hmaitonh tein kan hmuh lo hna natein online ah hin cun kan i thei viar hna. Awlekom kan upa rian ṭuan taktakmi nan si dik timi kha nan si dih timi kan i thei hna i zanchiar te hei ti ko usulaw kan ram dothlennak um hnu i nan riantuknak tete kan hmuh tikah tu tiang zarkhat ah voi zan khat te hma maw ni ngol ti ti lo hi cun zan chiar tlang nan au i online ah kan i ṭhipui lo hna natein thaizan cipzan hi ti bantuk pawl khi cu nan video tete kan hmuh than lengmang tikah biatak tein atu kan ram dothlennak caah biatak tein rian a ṭuan cemtu timi nan si nan sinak kha cu ahohmanh phet lo tein kan i theih hna i Pathian tu nih thlaw in chuah ko hna seh timi kha van chim ta ka duh i tawlreltu nan si ah hlasak thiam nan ngeihmi cung ah siseh Vaurawng hi Chinram vialte huap in chaklei thlanglei lai tin ahohmanh thleidan lo tein rian a ṭuantu tak nan si timi zong kha kanmah nih biatak tein kan i theihmi hna nan si. Le tizan zong hi a zan hnihnak a si. CDF CDF Mara ca hin tuan hlan deuh zong ah khan nan kut zong nan rak sam cang tlang au zong tlang au nong nan rak tuahpi cang hna. Cun biaruahnak zong nan rak tuah piak cang hna timi zong kha kan hmuhmi si. A hleice in nai ah kan tonmi kongkau he pehtlai in atu zarh chung vialte hi ti ko usih law thaizan kip zan zong kan nei rih i nan caan vialte ah dangdang nan van kal tak riangmang i kanmah dirkamnak caah hiti bantuk tein a hleice in caan ṭha na van ka pek tikah hin keimah pumpak lei siseh CDMR lei hrimhrim in nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ṭhan ka duh i le an chim voi hra nan theih voi hra si ko lai kanmah lei thil sining kongkau kha zahan zong tampi upa te zong nan chim ko lai. Cu hlan zong ah nan chim cang bantukin nan rak theimi tete zong um pah ko lai natein nanmah nih a ṭha lai lo tiah nanmah ṭuanṭi hawi le online zong in nan rak chim lomi a si ko lai natein tutan ah thil a van chuah thanmi kongkau pehtlai ah khan atu zong kha Salai Bawi Kung zong khan a van chim cang ko i chim ṭhan ding tete zong khi cu um tuk lem lo natein sinain biahalnak tete hna um ṭhan ah kha cun zahan ah aa fiang lomi tete hna cu hlan vialte zong ah lung min a rak ummi tete hna zong kha biahalnak tete hna a van um ṭhan ah khan cun kan thei tawk in hrifial le chim kho kha kam i zuam te la le atu dothlennak kan tuahnak ah kanmah le kan i thlennak kongkau cu kan chim ṭheo lengmang an chim ṭheo lengmang nan thei ṭheo lengmang kha si ko tikah khan tu zong hi a voi hnihnak thil kan tong i hitiin vaurawng hmang in telephone hmang riangmang in online ah chimnak nawl kan pekmi kha nan kan pekmi kha hi si ko tikah khan atu chan ah hin cun hei ti ko selaw online in phu pakhat le pakhat kan ti la maw dothlennak tuahnak ah siseh riantuannak ah hin statement chuah khomi paohpaoh kha thil tuah kho deuhmi cun mifim mithiam deuh kan ti la maw a hman deuhmi kha kan hei ruah ko hna lai i kanmah lei dirhmun kan hei zoh tikah khin anmah anmah MDA pawl khi online ah statement chuah hi ti bantuk pawl khi an hei thong deuh tawn tikah mi tampi nih cu anmah khi thil tuah kho deuhmi le thil hman ah deuhmi an si ko ti zong a zum men um kho men. Sinatein kanmah CDM Mara khi online ah statement chuak le cun kan riantuannak tete langhter le biachimh hlasak ngaingai mi khi kan nei lo tikah aho hi dah biatak tein raldo biatak tein ram caah riantuan timi kha a fiang lomi te te a thei lomi tete an um lai caah khan atu tan ah hiti bantuk tein vaurawng hmangin chimnak caan na kan pek tikah kha kan i lawm tuk hringhran i zahan zong khan chim cang i zong kha Salai Bawi Kung zong nih Bawi Kung zong nih rak chim cang tiah khan atina ka chim cang bantuk khan ka van chim dingmi kha a um ti lo tampi cu um ti lem lo natein biahalnak tete hna a hlei in van um ah khan cun hrilhfiannak tete chim ṭhannak tete kan van nei la le kanmah khi kan tuanbia kan zoh tikah khin hmasa bik ah chim ka duhmi cu kanmah zong khi nanmah zong nan rak thei cia bantukin kan i van thiannak tete cu kanmah Kawlram independence kan hmuh hnuah myone pathum ah kan i ṭhen tikah khin Pathian nih ram te a kan pek ve holh te ca te a ngeimi kan hei si ve tikah myone pathum nih a kan ṭhen tikah khin he tiah kan rak intuar ngai ve le ni khat te ah hin myone pakhat te ah hin um khawh ve hna usih timi cu aho paoh nih khan Mara ra le Mara mi vialte nih khan kan duh i kan pawngkam ummi zong nih khan an rak kan duhpi mi zong si ve ti khan atu dothlennak he a van i tong tikah khan um, kanmah Mara mipi le Mara rami khuasami vialte kha kan ruahnak kha van i cheu ciammam tikah hitin thawngpang kan van i hlat kan ruahnak kan van i thei tikah khan CDF le MDF ti kha kan van i ṭhen hna i cucu a zeipi kha si lem loin Kanmah cu atu dothlennak a van chuah hnu ah nuai duhhai a van chuah hnu ah Kawlram huappi in dothlennak a tuahmi paohpaoh sinah biatak tein ral do tu vemi hu CDF kha kan si ko i sinain anmah nih cun An kaa cun a chuah lonak te khan tahchunhnak ah an i timmi cu an kaa an kaa in a lang lonak te khan aa dawhlazi kha a min fangfang in ṭuan kha an i tim ko natein aa an i ruah taktakmi le an i timh taktakmi kha cu aa ralkap ralkap kha doh lem loin a herh ning tein i cawh cang tahchunhnak ah aa ralkap nih Kawlram khi a hei uk ko ah khan cun anmah sinah a hei komh ko. Cun ralkap nih a hei tla ko ah khan cun pakhat khat cozah hung kai ko ah khan cun anmah sinah hei kom ve ko. Hei ti bantuk hrawnghrang in a a a lenglanak sawsawh in dohla i tuah an i tim tikah khan haka kan rak i ṭhennak bik kha si ko i cucaah atu tiang hitin kan lung a rak i kho nak kan lung aa rual kho lonak kan i komh kho lonak kan policy a rak a rak in dangnak kha a rak si le atu tiang i thin kan tong mi si ko ee timi kha biahma thi ka van chim ko lai tinai ka chim cang bantuk khan ai nu biahalnak tete a van um than i caan hna ka van nei than tikah kha cun a chunglei deuh khan van lut than ka zom te lai tampi ka lawm pu mai. Kan i lawm tuk. Siseh, hika hin John kha u kha ka van in sawm colh ko lai i na siaherhmi caan te tuzaan ah mizapi sinah chim na duhmi te kha van chim ta law cu khawh cun biahalnak tete tuzaan ah hin biahalnak tete kan in neih pah hna lai i khan tuk te zong kha phit leh khawk tawh paoh nan kan leh lai i siseh nangmah nih na siaherhmi van chim ta law kan i lawm. Umoi, kai lawm tuk. Ve kha kei kha lai ho ka ka duh to ka chim kho lu ca kha a le talami ka chim sual mi zong um ti ka nan mah nih a thei zia na kan theithiam ding kha zangfah kan nawl hmasa hna. Kan mah Mara pawl hi nan lungrei zong kan thei na kan theipi. Hi bantukin amah le amah a ti la a phommi cu kan mah Mara cu kan si ko. In zei zeiti aw ṭha nanmah nih bantu hi na kan zawn hnawh lo si ahcun thil si kho ding pungsan i a va si ti lo in nihin zongah hi bantukin vaurawng hmang i na kan sawm i kanmah caah tlang nan aumi cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim chah ka duhmi a si. Online zong kha nan hmuh tawn lai. Aho paoh kan hmuh tawnmi a si i Mara hi khua 60 le khua sarih kan um i. MDF pawl nih an chim na ahcun uh, 95% hi kanmah MDF kan si e 5% lawng hi uh, CDF an si e ti kha an chim tawnmi nan hmu ko lai. Mah kha zeitimah mah ti kha an chim kho ti si ahcun khua khat an va kal. Kan pipu hna kan nu kan pa hna cu meithal puakte hna hi a ṭi tukmi an si i anmah sinah kha zeitin an va chim ti si ahcun nan khua hi meithal puak ding nan duh maw? Kan duh lo an ti. Mei inn hi mei rawh ding nan duh maw an ti. Kan duh lo an ti. Mah cu kanmah kan si ko ee. Thantlang hi nan hmu maw? Mah khi amna CDF hi si ahcun ralkap he an i do lai in vei kha nan inn te pawl cun mi zong nan thi lai kanmah cu meithal a puak ding kan si lo. Mara ram ah hin dai tein a um ding kan si ee ti kha an kalpimi a si tikah kanmah Mara lei cu khuate le kan si kan si tikah mah an chimmi cu meitha khua chungah puah ding te pawl mi thi ding te pawl inn meikang ding te pawl kha kan ti tuk caah kha e mah cu kan duh e an ti dih ko caah kha kan kan tam deuh e an timi a si. Tlang hi Mara ah hi tlang tlang ruk a um i Sawmhei tla, Kahri tla, Tirhei tla, Hroki tla, Maw tla, Therhe tla ti tlang paruk in kan i then. Paruk in kan i thenmi hi nai ah khan Lailenpi ah khan zung kan on lio zong kha tlang pakhat ah minung pathum cio nan tlung nan ra lai khua pakhat ah minung pahnih cio nan ra lai kan kan ti i an za tein an tling dih ko mah kha ca i nan hmumi kha cu kanmah ta an si ee an ti dih ko nain kanmah a kha po tling tein vei kha kanmah sinah kha an min zong a um ko kan sinah khan phan dih ko ti kha vun chim ta ka duhmi a si. Cun kanmah Mara pawl hi mi nawl a ngai ngaimi a hrawkhrami hi kan um theng lo. Cun mi mi he aa sikmi zong hi catluk hi kan um lo. Mi ṭha hi kan tam deuh. Asinain kan Pathian a pahnihnak hi kan hmumi hi kan pastor le hna hi an si. Pastor pawl hi cu minung an si i an sual thiam lai lo ti bantuk an sual an sual ko lai ti bantuk hi kan ruat kho lo. Pastor si hnu cu a sual lai lo cu a hmaan mi zong a hmaan lomi zong a chim lai lo ti bantuk hi kan ruah a ruami kan si. Mah ruah kha kanmah Mara ahcun pastor pawl an chimmi vialte kha kan zumh dih ko. Mah mah caah kha atu hi Mara pawl cu MDF hi kan tam deuh kan ti na hi Batazi lei kam hi a tam deuh caah khan kan an ta kan tam deuh an ti na si ti kha vun chim ta ka duhmi a si. Cun atu thi lonak kan i tonmi hi atu hi voi hnih voi thum a si cang i hmasa zong cu kanmah kan minu hna zong nih kanmah zong kan ka ve lai ti zong hi an chim ko si sihmanhsehlaw kanmah upa deuh pawl nih khan kanmah le kanmah kanmah Mara le Mara kan si i meithal te hna puak cu a ṭha lo a si kho lo kan ti kan ti lemang i atu tiang hi veka kan ka lomi a si. Atu cu a voi hnih voi thum a si cang tikah kanmah zong kan lung a ṭha ti lo. Cun vekha atu a kan tlaimi zong hi nai ah khan kan hnulei khi cu kan unau India lei kam Mara pawl hmang in upa pawl nih khan zaangfah tein CDF le MDF hi i rem cang u hmunkhat te hi um cang u ti kha a kan nawl lemang. Asinain kanmah CDF lei pawl nih khan zeitin kan chim ti si ahcun kanmah hi mi Aung Hlaing uknak hi a duh lomi kan si tikah anmah hi mi Aung Hlaing hi a duh komi Amah tangah i dawr ding i a duhmi an si tikah kan i fong kho lai lo ee. Mi Aung Hlaing le mi mipi vialte an i kan i ton dih si ahcun kha aa rem dih cang si ahcun mah cu a si ko lai ee kan ti i meeting zong kha voi hnih voi thum kan tuah a kan tuahpi cang in a si kho lo. A hnu bik kha kan i CNA le cun unau kan unau hna ZZLMS siseh siseh cun ve kha CDF pawl siseh hmangin kanmah Lailenpi ah ralkap kha do in ṭhawl dih a va si tikah kan i lawm tuk. Mara vialte kha kan i lawm tuk. Mah hnu kha cun kanmah cu ral kan nei ti lo ti kha kan ruah in tlang kan au lio zong hin aho paoh hmasa kha cun kan theih kan hngalhmi a um lo in kan lau in lam pahnih ah kan piang cang. Atu hi cu ra cang u hmunkhat tein kan dir cang lai kan ti i kan au peng ko. Asinain ve kha anmah kha an ra duh lo ti kha si. Mah ruangah kha nai nai ah kha kan upa pawl nih khan ah mah cu a si kho ti lo ee an ti i i tawnnak ding kha khua an khan i MDF ralbawi lei in minung pahnih cun MATC lei in minung pahnih cun CDF kakuazi lei in minung pahnih cun Ochozi lei kam in minung pahnih cun Batazi lei in MEC lei pastor pakhat cun Baptist lei in pastor pakhat cun MTP lei in president pakhat cun Lailenpi upa khuachung pa khuachung upa pakhat anmah hna nih hin tawlre in tha tein ve kha nan i rem cang lai a kan ti i anmah zong kha zeimawzat cu an lungtling ta kha atu atu kan i a kan kana ah hin kanmah kha aru aru khua in aru khua langkhuai tiang kha sakhan kha ve kha a um ca a um anmah nih kha kumai lei kan i kami an ra i kanmah kan saduhthahmi cu lo sei lo sei tla kan ti i mah ka hi mah ka chimmi vialte hi hmunkhat te i ton i bia an i ruah lai i kan ram cu a ṭha cang lai kan timi a si. Mah lio cu kan chimmi vialte anmah nih an hrawk dih i kanmah kha a kan kah komi an va si. Cu hlan zong kha ve kha kanmah minung kha minung khual a tlawmmi minung pahnih an tlaih. Cun ve kha cun minung pahnih kha an va tlan i anmah hna zong kha kan ralbawi pawl an tlaih ṭhan hna. Cun kan secretary pa kha Victoria lei meeting kai ding a si i amah a rak thlami hna ralbawi ralkap pawl kha minung pahnih an ra i meithal pakhat an i put i anmah zong kha secretary pa ka tlaih cu an thei lo i an tlaih lo. Cun ve kha ralkap pahnih cu an tlaih i an motor lei kha an kalpi. Mah kha kan va tlan zong kha a si kho ti lo. Atu tiang hi minung paruk an si ko nain mah lio kha kan naupa pakhat cu a rak tli a rak zam man i atu hi minung panga cu anmah kut chungah an um ko ti kha tlawmte vun chim ta ka duhmi a si. A dang kha a hnu ah kha a sau tuk lai caah kha a her si ahcun a hnu ah ka chim than te lai. Kai lawm tuk. Mm, mm. Siseh biahalnak biahal a hal ding kan van in hal pah hna lai nan chimmi chungah atu i an tlaihmi minung panga hna hi an chiahnak le an umnak camp nan thei an, an thei maw nan thei maw contact nan i tuah nan tuah kho hna maw? Atu hi kan tuah kho lo, khoika man chia ti zong hi kan thei kho lo. Mm. An anmah MDF lei nih teh cu bantuk cu bantuk cu bantuk a si ahcun kan in thlahpiak hna lai ti bantuk pawl an chimmi a um maw? Zeihmanh atu hi cu zeihmanh a um ti lo. Hmasa an tlaihmi hna khi cu tha tei phung an i chawn i hmasa ah Pu Bawi Kung a chim bantukin ra u law ve kha meithal zong in ken hlah u law tha tein rak don ko u law an ti i an va kalmi kha ralbawi pawl pahnih an va kalmi kha anmah zong kha an tlai chih tikah an hnu zong kha minung pakhat kha an tlai chih tikah atu cu an thong zeiti mah si ti zong kha atu tiang kan thei ti lo. Vai ah teh hiti nan ruah ning ah MDF i an ralkap thazaang hi teh zeitluk hrawng dah an si lai tiah nan ruah? An ralkap hi cu kan ruahnak ah zakhat tang hi an si ko lai ti kha kan ruahmi a si. Hmm. Kanmah Kawlram lei kanmah Chinram chung ummi Mara ma Mara deuh lawng te an si maw? Maw asilo si le uh, Saiha lei deuh minung hna an i tel ve maw ti bantuk te ah teh? Kanmah chung lei hi an si an tam ko. Saiha lei kam cu catluk i an um rua lo ti kha kan ruah. Mm, mm, mm. Okay, oh, kha bantuk te kha uh, van kan hal ko hna i zeicah cun thuh awk thuh piak awk a ṭha hlei lomi kha si ko ca khan mu i khan tuk zawn tete asiah cun nanmah CDF Mara lei hi te ralkap hi zeitluk hrawng dah nan um ve? Kannih minung pawl hi zahnih 50 in zathum zathum karlah hi kan um. Asinain kannih kha uh, tingta kai ciami cu an si ko nain meithal te pawl zei a tlamtling lo caah kha mi cheukhat cu uh, thawn in a kalmi zong an um. A her tikah an an ra dih ko in minung kha zahnih 50 zathum karlah cu an um ko ti kha ka vun chim duhmi si. Mm. Oh, ralkap thazaang cu nan ṭhawng tuk ko nan ṭhawng tuk ko cu ta ti. Nan ṭhawng tuk. Si. Update kan nei maw? Nai. Okay. Kan ra thluahmah la um ri ka hngak pah u. Oh, Ruan khuami Hu Hu Thang sinin dollar 200, Wow. Mang Bawi Thawng sinin dollar 55, Thangzang khuami Tawk Ceu sinin dollar 50, Rimte khuami Thalin sinin 100, Reverend M Thawng Kam sinin dollar 50, cun um, Van Hup Cem uh, Van Hup Chuntei family sinin dollar 50, cucun Lamphei khuami David Van Bawi Mang sinin dollar 40. Mah vialte ca kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapei thang tak man bek bek hna usih. Kan i lawm tuk e. Update ding rak pe thluahmah ko law. Khoi keimah seh. Hello. Biakkupa te chung Thantlang Farrawn Adelaide khuasa CDF Mara caah dollar 50 ma cucu ka van chuahpi khawhmi si. Biakku te chung kan i lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ha a rak kan zohtu mizapi nan kut rak samh ko. Thaizan zong kan peh rih lai. Zeicahtiah cun a biapi tuk, an biapi tuk. Ral kut ah a ummi, MDF kut ah a ummi hna, an tlaihmi hna minung panga him te i nungdam te i an um i dam te i an rak chuah ve khawh nakhnga ding ca zongah biatak tein thlacamnak in bawm cio hna usih. Atu bantukin kanmah le kanmah dirhmun i thil kan ton hi voi tampi cu hlan ah hi bantuk thawngpang hi kan theih balmi a si lo. Asinain dothlennak chungah kan um caah tu bantukin kan dohmi ral aa dan tikah kan ṭannak hmun aa dan tikah kanmah le kanmah zong atu bantuk i thil a hon cannak kha a si caah khan Chinland Council tangah ummi dihlak Chin miphun dihlak kan dihlak in hmunkhat te ah aw aw khat in kan ṭanṭi peng kha a hau. Kan i dirkamh peng kha a hau. Cucucu biatak te i aho cio paoh nih thazaang kan pek cio lo a si si ahcun zeitik hmanh ah ṭhawnnak kan hmuh khawh lai lo caah khan biatak tein ṭangṭi hna usih. Pu Van biahal na duhmi te um le biahalnak caan van nei law a um lo ahcun keimah nih ka hal ṭhan hna lai. Ah, nangmah nih van hal ko hna, nangmah nih. Mm. Siseh, Ramleng lei supporter ah hin teh CDF Mara supporter maw an tam nan tam deuh lai MDF supporter dah an tam deuh lai? Na mai kha keimah nih ka van i leh tuah la maw? Hello. Si ramleng kong ka van i leh hlan ah khan atu John Khau nih a van chimmi anmah MDF ralkap thazaang kha zakhat tang a hei ti le kha an rak i thawk ka hrawnghrang kha a va si men lai i atu ah hin cun songa songa hmanh tling ti lai lo. Cucu zeitindah kan theih khawh ti si ah khan cun anmah MDF ralkap a tlimi aa lei in an chimmi hmurka in kan theimi si ti ka khan aa AA sinin tindan kai ding in an i thawh lio hrawnghrang kha cun zakhat kha an na si hnga. Mm. Cun tu cu sawma man tling ti lo timi kha anmah MDF ai timi ralkap AA in tin an kaimi a tlimi nih a hmurka tein a kan chimmi a hmurka tein kan theimi si timi kha anmah ralkap kong kha correct ka van tuah tami si. Mm-hmm. Le ramleng kan thanzang hi kan kan chim ah hin cun Kanmah Pu zong cu kanmah lei khi na ton na chawva pa ko la la. CNF nan rak um lio ah Si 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 ka vak chaklei pa ti ko. taklei ngai ti ah khan cun anmah bawinu tiva i chaklei khi thlanglei deuh khi cun Mara khua khi a tam lo mu. Le A milu i van tuak ahhin cun a chimh kan har ngai ramleng in support ṭa pawl mu hi kan har ngai sinain phiah lo tin a milu tuak ahcun an tam deuh men lai. CDF supporter nain MDF supporter khi an tam deuh ko lai tiah a milu tuak hin cun ka hei rua ve. Sinain ahodah lungtho tein raldohnak ah aa tel i thazaang a chuak i biatak tein rian a ṭuan tiah kan thangza thazaang lei in kan hei tuak ahhin cun kanmah CDF lei in supporter pawl hi kan thazaang hi a thung deuh ko lo maw tu tiang kum thum chung rian kan ṭuannak ahhin cun pheh lo tein kanmah lei kan thung deuh ko ee timi kha ka vun in leh ta duh tampi ka lawm. Okay. Ka van peh rih lai. Ramleng lei ah hin atu bantukin Krong lei CDS ṭhennak fak tuk a um tikah ramleng lei ah hin ramleng lei Global Mara ti bantuk te hna in i tonnak le meeting nak te hna khika lei kong khi Krong lei kong khi ceihṭinak ti bantuk nan nei bal maw? Kha cu ke piatat ten hei chin mi si ko la nei nei kho ne mam hlah zeidah kan nei kho la a har tuk si teh karon le ma ni rem lo kha cun ram le lung chin chin cu rem Rem lo chin. A har tuk a ruang cu a zei kan ting ha runak a khat ti lo ro hnu ah khan cun kan thinlung kan hmuh kho ti lo i Atu nai na chim bantuk khan kan karlak ah pakhat tal nih hitihin thu dih usih law timi a ruah khomi zong kan um ti lo i a ruang cu an rak kan tuah tonak le a kan tuah mi kha a fak deuh ti kha kan kanmah lei zong nih a tak in kan ruah kho ve hlei lo i anmah zong nih an ruah kho ve lo ti kha khan ramleng lei i ton le support karlak in i tonnak kha cu a ruahmi zong an nung kho lo a ton zong kan i ton kho lo hmailei zong ah a ton kho dingmi kan si hrimhrim lo timi kha a tawinak ka vun i leh ta ko. Mm Pakhat te ka van pe rih lai. Ah, khua pakhat chung zong ah kha bantuk i a dangdang i a ṭangmi kha nan um maw? Nan, nan um ṭheo lai tiah zumhnak ka nei la kha bantuk te kha khua pakhat te, chung i nan i hawikomhnak tete ah te a rawk a rawk tuk maw mah hi hi thinlung fak tuk in aa cheu maw? Ai rawk bak ko phe lo tein maw ka cu hei kan ting ah thil cu a hman ni tein hei chim ah khan theitu ca zong ah cun a tuartu ca zong kha hna thiang lila la mu a rawk bak le tahchunhnak ah an chim thiau anmah lei zong khi an rak kan rak dothlennak kan rak tuah in thawk in anmah nih cun kanmah le kan tam deuh mipi cu zan nih kan support i khua cu zan nih kan support an hei ti lengmang ko na te khin khi khi an taktak zong si hlei lo in mipi thinlung le ruahnak kha taktak in an lak lo ruang kha an hei hal lo i mipi he khan khuami he khan khuapi he khan an ṭhuṭi bia an i ceih lo ruang kha hei si sawsawh ko le. Tahchunhnak ah anmah thlanglei deuh ti ko silo Matupi peng le Palewa peng lei in khuami za ah za a lenglei nih an chimnak ah za ah za kanmah khua cu MDF kan ṭan ko a timi hmanh ah khin tam deuh cu CDF khi an rak ṭan lila cu. Cu ka hi tahchunhnak hei si ko sala kanmah Thantlang peng lei hei kir ko sala. Thantlang peng khin cun khuatam deuh khuasari nih cun CDF kha za za kan hei ṭan hna i Sinain mi khuapi kan dihlak cu kan si hlei lo maw? Pakhat hnih te cu an i tel ve ṭhiamṭhiam i atu nai na biahalnak bantuk khan kha bantuk zong kha minung kan hei si ve tikah phel lo tein khoi khua ṭhithruainak zong ah kan lung cu a va hmu kho thlu ti lo kan ti lai cu. Kha kan rawk ngai timi kha tuinai nan rawk nan rawk bak tinak si. Rawh lo awk a ṭha ti lo le mu nunnak tiang tiang thisen tiang a luang nunnak tiang tiang a dih tikah cun se khan tuk aa ṭhenmi kha cu thil harsa ngai cu si ko lai sinain Pathian nih caan caan khat ah cun remṭhatnak zong kha ser ṭhan te ko lai i pakhat te ka van in hal rih hna lai. Atu i MDF kong he pehtlai in a hlan ah kan rak theih ning ah khan Ngun Cung Lian i rak dirpimi ti bantuk thazaang pekmi ti bantuk te hna kan rak theihmi kha si. Zeicahtiah cun a ruang a phunphun khan rak chim tikah khan atu MDF lei nan an leader deuh tete ramleng ummi bochan deuhmi tete zong khi kan theih hngalhmi hna lawng te an si ve. Keimah ka dirhmun zong in ka theih hngalhmi hna lawng te an si. Cun CDF Mara lei zong kha ka van theih hngalh deuhmi hna kha an hon tam ve. Tikah atu ah ralhrang doh duh bak loin khati bantuk i hriam i tlaih ve a min te i tlaih ve i rak cawlcanghnak vialte a hon chuahpitu ruahnak a rak petu leader bik kha leader pawl khan um hrim lai an um hrim lai zeicah kawrong i ralkap sawn i cun policy paing kha cu pakhat hmanh an thei kho lai lo le kha bantuk tete tiang ah atu bantukin advice a tuahtu hna hin Ngun Cung Lian hna hi Dr. Ngun Cung Lian hna hi aa tel ve hnga maw a dangdang ti bantuk tete chim awk a ṭhami um maw in chim khawhmi Si si bihang tha ngai ngai si le ka kha kan dah i donnak kha a von chawh ṭhan ah le pakhatnak ah Ngun Cung Lian hi direct i cun aa tel hrimhrim lo tiah ka ruah. Sinain amah dothlennak a tuahnak ah he tiah a kir mang i Kawlram ka he a va ṭuan ti ve tikah khan mu lenglei hmuhnak khin cun amah zong aa tel hrimhrim ti kha mi zong nih na hei pu la le pu lo zong hei ṭha ve lo maw. Sinain amah nih khin cun aa tel theng lai lo tiah kan zumh. Amah nain chanthar deuh chanthar mi neu deuh tete kan ti lai cu. Anmah zong hi hna pawl zong hi tuahnak khan atu dawhlang i a van chuah ka anmah MDF pawl nih CDF pawl kan i then ka i kanmah khua ah kum thong hnih le kum hnih March an rak tlung lio i mi an rak an that lio ah khan The Chin Post he khan tonnak kan nei hna i kha zong kha khan kan rak chim cang ka rak chim cang i tuan ah hin cun atu CDF daho CDF daho kan rak CD cio ko hna cu mu. Mara huap in CDF ka kan rak CD cio ko hna i a karlak ah minung tam deuh kan ti la maw tlawm deuh kan ti la maw pakhat hnih deuh kan hei ti la maw ruahnak chia deuh te pawl nih a bik in thil dang deuh ti an van tuak i Atu India ram i Mizoram i MADC lei rianṭuanmi rianṭuanmi hna MADC i lutlai mi hei ti bantuk pawl thlanglei Mara le Youth Organization i rianṭuantu pawl hei ti bantuk student organization i rianṭuanmi hei ti bantuk pawl he khin bia an i ruah hna i Mara ram khi tuan ah ka chim bantuk khan kan i vanchiatnak ve cu Myone pathum kan ṭhen tikah khin Pathian nih ram a kan pek, holte kan pe, cate kan pek i Chinram mi khuasa ve mi miphun hmete pakhat kan hei si ve tikah khan myone pakhat ta hlen cun i fon kho usih law hi nu hmailei cun khuasak ve usih ti duhfak na kha a van chuah ciammam i atu dothlennak kha a pingpalong in pingpalong i a lehpalam in hei tuak le Chim ṭheo kha mi Aung Hlaing hi cu zeitik hmanh ah kan tei kho bal lai lo. Dothlennak kan tuah zongah minthang thang Tainda le Nekai pawl nih kum 60 kum 70 i dothlennak an rak tuah cang ko mi kan doh hlei zong ah hin zeihmanh kan tei kho hlei lai lo i cu ruangah tu dothlennak ah hin i tel lem loin a leng lang sawsawh i a min tein dothlennak hei tuah ko fawn. Ralkap zong he hin i komh ko fawn. Ralkap zong he hin tunti ko fawn. Cun an karlak ah cozah thar nih hei kai ah khan cozah thar zong khan tuanti ko fawn. Cun anmah ka chim thio i Saiha district i upa te pawl he khin rian tuanti i zeiti maw Mara ram khi mine pakhat ah i fonh ko hna usih tiah um kho hna usih tiah saduhthahnak he khin an i zawl cangmi ruahnak kha a van i cheu ti ka khan atu CDF zong kha duhlo phung duhlo phungphai in a van chuah le MDF khan rak chuahnak si ko ti ka khan atu ne ka van chim ah khan cun tu Dr. Ngun Cung Lian hi cun direct hi cun ruahnak cheu le i tel zong cu a nei theng lai lo na tein kanmah ṭhirual hna mino deuh tete nih hitin an i cawh cang i atu kan ram ah CDF MDF tiah kan i ṭhennak le atu tiang kan karlak ah buainak a chuak tertu pawl hi hna pawl mino deuh tete khan rak si ko ruahnak ṭhalo rak ngeitu pawl wari tama kan ti hna lai cu wari tama kan hei ti lai atu zong hei ti ko sula CDA pawl hi cu CDM Mara hei ti ko hna sula kanmah zong biatak tein ral a do duhmi kan si le naingayi ka kan hei theri lo lo mu kan ram ṭhat kan duh ah khan cun atu dothlennak ah biatak tein ral tei ve hna usih ti a duh taktakmi le pakhat ah ka van chap duh rihmi cu atu CNF le CNA zong hi biatak tein za za a dikamtu a duh an rianṭuannak a dikamtu le an rianṭuan nih a duhtu pawl khan kan hei si le tu MDA pawl zong in an thei ding ah khin CNF le CNA zong an duh bak lo cu lo tu pawl an si la ZRO kan hei ti le maw ZRA kan hei ti maw hei ti bantuk pawl pumpak in si le ṭih a nung tak min si le atu thil kan tong mi zong hi a dongna zong si the lai a si theng lai lo le hmailei zong hi ti hin kan tong than lengmang te ko la le timi kha tunai na bia hal nai khan toi ko chung ka mun i le ta la le tampi kai lawm. Kai lawm kai lawm siseh. Pu Mawi ka khat hnih te na nan van kan chim i kan fian lomi kan van fiang chin lengmang i ngaihchiatnak lakah thil kan theih lomi kan theih caah maw kan i lawm khat lei kam in i pakhat te ka buai ngaimi cu Thlantlang peng kan si ah khoika kan si ah Laimi cu khuate lei cio ummi cio kan si kan i fiang ko. I khua pakhat ah hin CDF Mara le MDF ti bantuk hi an um pah cio maw? MDF timi hi a khua in a hlawmh tein ma an um hna nan i cawh maw ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah nan i cawh a si ahcun hmunkhat te ah biakinn ah i pumhṭi kha a rak si lai i atu thil kan ton hnu hin pumhkhawmhnak ah zeidah an lawh hnga? Macite cu ka van in hal ta hna. Si si. Ah, si si. Tuan ah khan ah Pu Mawi sin zong kha ka van chim pah cang rua ka hei ti la si a. Le Ah Bawinu Bawinu tiva varal lei hei ti ko selaw Pantupi peng le Palewa peng khi cu tam deuh cu zei kan ti hnga kan ram ah khin Khrihfabu lei kan hei doi ko ah khan cun MEC timi Mara Evangelical Church lawng lawng khi denomination rak nei hna la mu. Thantlang peng ah khin cun UPC zong an um, Baptist zong an um, RC zong an um le. Cu MEC zong an um ṭhiamṭhiam i anmah lei cu dothlennak a rak um ka in atu nai ka von chim cak bantuk khan MDF nih kanmah ram kanmah ta kanmah minung tiah an i ruah tikah khin i community lei na ṭhithruai zongah khan cun zarpi ni pumnak an hei tuah zongah khan cutluk pi in an i bawihter theng lai lo. Rung ti si ah khan zei ruang ah dah ti si ah khan cun dothlennak kan i thawkka hrimhrim ah CDF le MDA policy a van i ṭhenka hrimhrim ah khan anmah Khrihfabu hrimhrim nih khan za ah za ngawt kan hei ti la maw za zan hei si lo zongah upa te pastor te le hoiti pawl nih khan an rak dirkam ve cu ah MDF kha an rak dirkam ve tikah khan a member pakhat hni te maw silole inndong khat hni te maw an duh lo zongah chim ngam loin an rak ing i kum hnih thum chung kha zeihmah holh lem lo tein an rak i pumh pumhnak lei zongah an rak i bawihter an an rak i bawihter lem lo kan ti lai cu dai tein Pathian thangṭhat na zong kha an rak tuah ti kho ko hna lai. He thlanglei Matupi peng le Palewa peng le hiti ti ko hna usih. Cun khika lei zong tu thiam cu CDF khua pakhat ah tam deuh kan ti la maw za 90 cu a thau khan de a thau khan mi khua khan a hei um ko le a dikam tu zong kha an hei um ko le kha thiam kha an kalpi ko lai cu kanmah Thantlang pe lei zong cu thiam kan si ko MDF le CDF a ṭanmi kan um ko na te khan Pathian thangṭhatnak lei ah khan cun zarhpi ni pum hei ti bantuk kongkau lei ah khan cun tayi nayi kan ti lam hei ti bantuk kongkau lei ah khan cun ani pa khi CDF a duh deuh le a ṭan le ani pa khi MDF a ṭan le a duh deuh le timi kan i theih ko na tein a lenglei ah khan cun pum hna tein pumh tin pumnak te hna kha cun Pathian thangṭhat nei le te hna kha cun kan an hei tuah ṭin tong ko ṭhiamṭhiam ko na timi kha kan van i leh ta ko lai a tlamtling hnga maw cu na na biahalnak kan leh kho hnga maw? A tling ko, tling ko. A tuk. Har ngai la cu. Mm. Ah, har ko. Vawlei nih a har bak. Pu Alec te biahal ding. Up e. Yang yang he van i man deng ta lai chikhat te update neih mi tete kan um sele van tuah ta usih law. Kei pakhat te ka Keimah nei. keimah update ka nei pakhat. Oh. Uh, New Zealand Auckland i khuasami Pu Henry Vuan Thang Thangzang sinin dollar 50 CDF Mara dirkamhnak ah hret lo tein tho pengmi si. Ah, keimah pakhat te Yang ka yang nei kha hla zakhat in an request kha. Oh, um ri ka van nei ta update ka tuah ta la. Ah, Kio Hmung sinin dollar 50 cucun Biak Mang sinin dollar 100 Shiphi khuami Hei Lian sinin dollar 50 ma ve Hmm. Kan zapai van pek piak ṭhan ta hna usih. Milo. Hei keimah chin khan Uk Bawi Bik Thawng si ṭheo lai Uk Bawi Bi Thawng tin ka van ṭial le CDF Mara dirkamnak ca dollar 100 cun Beiva sinin dollar 100 cun Sang Ben Ṭial Sang Men Ṭial hi nai hrawnghrang ah thazaang van chuah ngaingai mi si. I upatnak kan pek kan i lawm taktak. Dollar 200 CDF Mara dirkamnak ca ti van thawh ṭhan le kutbengnak he lawmhnak van langhter rih hna usih. Le mipi a kan zohtu mipi kan cah duh rih ko hna kan van in hnek kan van in hnek ko hna atu ah CDF kan Mara kan unau hna nih an van chimmi hi a buai ngaingai mi khi si a pei ngaingai mi khi si le khi Khrihfabu tiang khua tiang Khatiang khan hi buainak nih hin thil tampi kha a va sukkhak viar tikah khan hi atu bantuk i nation building timi zawn lei ah hin biatak te i thazaang van ṭanpi van kalpi lawlaw hi a van herh bakmi khi a si i cucaah kanmah zong nih khan atu i Vaurawng zong nih survey kan tuahmi kha hi nation building an timi Standard Army timi a um lo ahcun nation building zong hi ka lawng khi cauk chung lawng catlap cung lawng i ai ṭial ding men khi si ko. Cucaah cun atu bantuk caan ah hin cun a ṭhawngmi ralkap Standard Army timi a qualify mi ralkap bu kha kan neih ve hrimhrim khi a haumi a si i cu hmanh ah cun kanmah miphun le miphun karlak miphun hmanh ah khin miphun deuh khi pengtlang huap deuhmi miphun karlak menmen si lo khin atu i Yakhain hei ti atu A ti le Chin ti bantuk KIA ti bantuk KNDF ti bantuk Shan ti bantuk karlak kanmah karlak hmanh ah hin ngai te cun nin la nga la te ti ko su kawl van chang van chim ta ko su law cuti hrawnghrang bak kan um ve khi a hau mi a si i miphun dang nih ralkap hriamtlai phu dang nih nek mi hiti zohchuk mi he kut rit chom a hau mi si khi kan i fahsak in kan i nautat ding hrimhrim khi a si i atu ah ralhrang hna nih hi tluk in a kan tuah a kan to i a bik in Thantlang hna cu ram pumpi huap theih in Thantlang cu midang ṭhihnak muithla bantuk midang khuadang ṭhihnak ah an hman le khakha hi phundang chim ahcun hi san kan tlaih hnga ding tluk in san kan tlai lo. Mipi a bik in mipi kan si ko kan ralkap hna nih ngamh lomi an nei lo. An ngamh ve ko zei paoh kha an huam ve ko an i siang ve ko nain kan ngamh ai pat tiin hriam ṭha nei lo khan cun ka ti i tong tong tatawn in va tawn awk a ṭhat mi a ṭhami a si lo caah khan ṭhawnter ve hrimhrim kha a kan hau ti hi a lung a fimmi cu zakhat chungah zakhat kan i fiang dih cang. Le cucaah cun survey zong kan tuah, survey zong ka rak phiu, ka rak phiu u law i survey kan piatmi khi zeimawzat kan van tlin in cun Vaurawng nih hin a taktak in Standard Army kan neih hrimhrim a hau timi tlang hi kan au lai i survey i yes a timi nih kan a thawh zong kan thawh taktak lai i kan van thawh taktak ah khan cun ai tim lomi zong kha tuhlan bantuk khan nan van i tim ṭhan lai i khakha hi thil hi ruahchannak hi tlam a tling te ko lai ti hi kan hnabei a seimi kan i ruahchanmi cu a si i ka bantuk khan atu phu dang ralkap phu dang nih nekmi si kha kan duh hrimhrim lo. Ka bantuk kan kal khawh a si ahcun atu bantuk i hi buainak pelpawi deuh a simi pawl zong hi amah lo in a lo ding amah ciam in a ciam ding khi si. Cu si lo i hi bantuk i hi bantuk karlak hna kan buai a si ahcun khi khi kan buai buai phu lo ah khan kan buai lai i kan tuar dingmi hi a tam tuk. Kan tuar dingmi hi a tam tuk. Cucaah cun van i hnek deuh cio ko hna usih law ruahnak pical neih khawh van i zuam hna usih law van ṭang deuh ko hna usih. Atu CDF Mara zong hi atu ka caan kar te ah van herh tukmi zawn dirhmun ah khan an dir caah khan van zuan hnawh hna usih law van ṭanpi ko hna usih a ti kha hi Vaurawng zong nih atu ah biatak tein kan van aupi hna nak kha a si le kha thazaang a chuahmi nan cungah kan i lawm tuk rual in a dang a chuah rih lomi zong kha ka rian bak a si ve. Ka chuah lo ahhin cun mawhphurhnak ka nei ti bantuk khan i ruat hna usih law tel khawh le thazaang chuah khawh kha van i zuam ve hrimhrim hna usih ti te kha ka van chim duh. Priscilla Ngun thil zuarnak sinin dollar 50 naite zong ah khan na rak thawh bal cang uak nawn khan na van thawh ṭhan le tu rak lut kan i lawm tuk. Kut benghnak he lawmnak van langhter ta hna usih. Ke kan i lawm tuk. Update ka van tuah ve ta lai. Ottawa i ummi Pi Sui Tlem le Pu Sui Hre dollar 100 CDF Mara dirkamhnak caah cun Ottawa i ummi thotho Utawk Utawk te nupa dollar 100 Darte dollar 100 pe beng usih. Anmah lengmang hi Canada cu chuak min si ko. E kan i lawm taktak. A si ahcun thaizan zong kan pe rih lai, kipzan zong kan pe rih lai caah khan Tu cu Yang Yang nih Mara hla fung khan a van kan sak piak lai i rikhuatnak phaisa kha a van kua cang ma kua cang lo rak check zok zok u. Dollar 100 i a van rikhuat tu kha kha Yang Yang van sa ta law. Siseh, uh, kai lawm tuk a kan request tu kha U Moses pa si nih he uh, CDF Mara lei zong ah khan a ṭang taktak mi thazaang a chuah peng mi khi si le kai lawm tuk le natein khan ka sak lo nak a sau tuk cang le ka thiam la ma thiam lo timi ka thei lo le a hla bia kha ka khen lo zong ah khan ruah zia hong ka thiam te u timi kha zaangfah nawl hmasa kan duh mi hna si Jerusalem Zion khuapi timi hla ka si lai. Jerusalem Zion khuapi sai te u hi se sahu mi ta ku bei cha rei na su ei ve pa cha ro na na lui na ka vari tla vo la ho He phatha zela sitare ta he va beino ta chana kalvari lia anano hei ve anano hei ve sitare ta he va beino ta chana kalvari lia anano hei ve Jerusalem khi pi phi pha sai te u hi si sa hu mi ta ku be sa rei na sung ya lia he Kalvari lia khazalia thina vacha abena hui patha zina chitare ta he va beino vuta chana kalvari lia anano leve anano leve chitare ta he va beino ta chana kalvari lia anano leve Hallelujah chauthai sila Hallelujah Upachana dia beile paluna shana pongya Rei thai ui ma cha thai ui vo va ma Upachana he he pata zena chita rei ta he va beino ta chana kalva. Kai lawm. A thiam tuk e sia ka ka. Na men lo e, yang yang na men lo e. Kan kan farnu hi men lo e. Pu Van cu sakter si lo ma kha kha. Zeitin dak tuah hnga? Update ka lawm la. Update in lawm. Oh, update in lawm. Mm, siseh. Christo Biapha NP Phat Australia khuasa mi sinin CDF Mara ca dollar 100 kha 200 na hmuh kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Uh, siseh, uh, cuti si ahcun hika hin John Kha U kha uh, na siaherhmi a donghnak ah. Update pakhat te ka van tuah ve ta la. Oh. Uh, Dawt Cung family Siang Khan khan dollar 50 CDF Mara dirkamnak caah hi Dawt Cung family hi ram thok tein lo tein thazaang van chuah pengmi a si ve. Upatnak kan pek kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Siahcun John Kha U kha uh, na siaherhmi biahal dingmi hi tampi kan nei sinain thaizan a ṭhu dingmi caah kan i chiah. Thaizan kip zan ti a ṭhu dingmi kan vel caah kan mah kha kan i chiah pah i kan seh law John Kha U kha na siaherhmi te van chim ta law. Na aw aa mute kha na aw kan thei kho lo. Pu Muai ka lawm tuk. Ka lo lai meeting si. Kei a hnu bik ah vun chim ta ka duhmi cu kannih kan sining hi kan ruah tikah kan lungre thei tuhin zeiti zeiti khawm si zongah thlacam kan bawm ko u. Cun vauram nan cungah kan i lawm tuk. 2022 lio zong kha voikhat kanmah CDF Mara caah kha dollar 1500 na kan na kan hlut. Cun Kawl phaisa in 140 ting 140 voikhat na kan hlut ṭhan i nan cungah kan i lawm tuk. Lawmnak bia chim caan zong kan nei lo in atu atu hi a kum i a rau cang nain atu hi lawmnak bia ka rak chim i a si. Nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih vauram hmangin Laimi caah hi bantuk Chinmi ca vialte caah hi bantuk in nan cawlcangnak ah Pathian nih thluachuah in pe hna seh law kan nungak hna zong an aw an zai zong aa dawh tuk an mui zong an i dawh. Kanmah kan duhnak ahcun hi tlangval zong nei rih lo in hi bantuk hi mi aung hlai kan tei hlan tiang i sum rih ko seh law hi bantuk hi hla te hna kan sa piak rih ko seh law ti hi kan duhpi mi a si ko. Hmailei kan ram ram a ṭha tikah cun nan duh bikmi Chin ram ah nan duh bikmi he nan i um te lai. Kanmah nih kan sin sin pek piak ko lai ti kha vun chim ta ka duhmi. Hmailei zong hi bantukin Pathian nih caan ṭha kan pek sia cu kan i ton ṭha lai. Kan i lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Kan far le kan far le hmailei ca kong ah kan thinphang lo tinak si. Oh. Vei ah an an va tan peng zongah miphunpi nih kan hawlpiak te hna lai. Na van chimmi kha ruahnak ṭha tak si. Atu nai kha John Kha U kha dollar 300 na hon timi kha na na ho ho sin ah dah update tuah ding si lai ma kha kha? Phaisa kha ka rak pek rih lo i kan dih hnu kha ka rak kuat te lai. Eh, siseh. Hi tuzan a rak ṭhumi John Kha U amah hrim zong nih dollar 300 a van chiah ve a van thawh i kan i lawm taktak. Mah hi vaurawng a rak kan dirkamh chinnak a langhnak a si. Anmah sinah ṭha tein pek khawh si ko nain hika te hin update tuah ding a van chuahpi ve caah khan kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Asiahcun JP kha na siaherhmi a donghnak bik lei ah chim na duhmi te van chim ta law. Si Pu Muai tampi kai lawm caan na ka pek ṭhan ne caan zong kan thunak caan zong sau cang ko nain yang yang hi kanmah CDF Mara Fund Raising Team ah hla kan sak piak lengmang le tunai kha kan sernak cu John Khau nih kha van chim rih cang e. Si le tunai kha tlawmpal te ka van chap duh ṭhanmi cu kanmah lei kong kong ṭhiamṭhiam kan si le thaizan zong cu Pathian nih caan rem kan pek ahcun hawi dang hna nih an van ṭhut ti la le cu tikah nan halmi kha an i leh ṭhiam an i leh ṭhiamṭhiam ko hna lai i hihi tuzan ah caan kan nei lio tiah khan van chim lo ah khan cun a ṭha lo i anmah MDF lei nih hin statement tampi can hei chuah ko lai. Kanmah CDF Mara kha mual kan pho peng ko. Sinain ka kha Kawl ca in tampi statement ka van chuah a relmi zong nan um ko lai nain ka kha a hmanmi kha a um theng lem lo. A zumh zong ka va zumh theng lem hlah u. A ruang cu daihnak Pu Mawi nih ramleng lei ah hin ti bantuk te nanmah supporters veve in remnak caah cuti-nak te hna biaruah tinak te hna nan ngei maw tiah a van ka hal in pepar ah khan kan ram lei ah khin anmah India Mara District Council lei in hmang in min hmang in remdaihnak khi voihnih thum tiang khi tonnak khi an rak tuah cang ko nain kanmah CDM Mara kha an rak kan sawm tawn i bia van chuahpimi kha anmah remdaihnak phu lei in thil cangter an duhmi bia kha si lem loin anmah MDF lei nih an duhnak kha bia kha an rak i puh tawn i an rak i ken tawn i tonnak an tuah tawn tikah kanmah CDM Mara lei in upa te pawl biachimnak caan hmah ṭha ṭi hmah pek lo khan anmah duhduhmi kha an hei chim an hei chim tawn tikah hi cun lungtak tein lungthiang tein remdainak tuah duhmi an si lo. Anmah MDF lei nih an van fialmi si ko timi kha an i fian tikah khan a voi thum tiang kha tonnak remdainak tonnak kha voi thum tiang kha an rak tuah nain tu tiang hin a phi kan chuah kho lomi kha si timi zong kha sakpi ah von chimter ṭhan ka duh. Le nai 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 ten thil aa cangmi mithi pahnih kan neimi kongkau pehtlai ah khan ka von chim ṭhan duhmi cu anmah nih khin MDA pawl nih khin cathannak an tuah tawn i statement chuah tawnmi cu MDF ti dah lo ahcun Mara ram ah khin aho le ne kai hmanh um hlah seh tiah cathanh khin an chuah peng. Le atu minung kan tlaimi cung zong ah hin CDF Mara le CDF Mara lei zong nih van la lak ding nan va kal hnawh an rak tlaih ṭhan. Cun Khrihfabu lei pastor te zong an va fial. Kut lawng in an rak kir an rak kirter ṭhan. Cun anmah chung lila zong nih nu le pa nih an va kal hnawh ṭhan tikah zeitindah bia an dah leh ti si ah khan cun Mara ram ah cun MDF ti dah lo ah khan cun aho le ne kai hmanh um hlah seh tiah kan ti cang kha ti tein an nu le an pa zong kha an dah leh tikah khan tu tiang hin an kut an kuttang ah an um i ahohmanh khan la khon si lo i chim duhmi cu khi tluk khin an lungthawng. Chim cheu lengmang atu mi thi pahnih hna kong kan thei cang bantuk khan sine pah le bang khan cun meithal nih a nunnak a lak lawng hna si lo in dawh a lu zong a hmai zong a ha khongh tiang in an hei tuah chi cu mu. Le chim duhmi cu khaka zeitluk in dah ṭih an nung hi ban hi bantuk minung pawl le kanmah Chin minung Chin minung aa ti dih lomi pawl ZRO le ZA bantukin tahchun an ṭha i tu zong hi anmah nih cathannak an hei tuah peng ko i CDF le MDF kan rak i ṭhen ka i CJDC nih MDF an rak kan cohlan lo i a kan chuah tikah Zakhain ram ah kan i fon AA he kan i fon ti zong an chim peng ko lai sinak kha phisin che kan ti lam excuse menmen kha rak si le an rak i thok ka hrimhrim i aku nui u do hla i rak chuah hlan na hrimhrim ma han do Mara army ti kha rak dir cang le hi khi zeihmanh zeihmanh che nei hu ha lo upa tha zong nei hu ha lo in i e sin khan rak um cang cu. Si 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 ka rak Kha ti khan rak si le atu nui u do hla i van chuah nu ah khan CDF MDF kan van kan van i then phong khang kan anmah Mara army zong cu an som lila hoi le chim dum cu CJDC nih khan MDF kha a rak pom a rak pom lo zong ah khan a rak pom hman selaw cu a thli tein AA hi cun an i tlaih cang timi kha nan theih dih kha hau. AA hi cun an i tlaih an rak i tlai cang hrimhrim timi kha kan theih hau. Hei tuak u sulaw atu zong khi zahan ah bihal nan tuah ṭheo men lai i atu tan ah AA an i tel maw an i tel maw ti zong biahalnak zong nan nei kho men. Ali zong an i leh ko men lai tiah ka ruah. Le kum thong le kum 2023 ah khan AA hi do kan ram an rak kai cu. AA hi kan ram an rak kai le Tayin pakhan an rak i hruai i Ngaphaipi khua khin CDM Mara he tonnak an tuah tikah anmah Tayin mu AA Tayin mu pa nih chimmi cu Mara ram ah kan rak ra kha cun MDA kan si ti. Cun Rakhine ram ah kan phan ahcun AA kan si ti cu mu. Cim cu tuk tai tai kha zeitluk dah an karlak kha biathli an dah i ruah timi kha theih khawh si. Atu caan zong ah hin AA an i tel kho men tel lo kho men sinain Mara ram ah an rak ra khan AA MDM si ko. Le AA ram ah an kir cu AA in si ko. Le khati khan kan dirhmun an dirhmun si ti khan atutan a kan kah mi zong zei lei si loin annih cu hramthok tein ralkap rak do lo a rak do duh lomi an si la an pastor te si zongah mi fim a timi pawl an si zongah thlanglei Mara autonomous i hoitu pawl an si zongah khan ram do ral do lem loin khiti khin a puai ah hrawnghrang dohlan i hei tuah menmen ralkap zong hei hei komh ko ralkap nih Kawlram uk deuh rih si ko ah khan cun ralkap sinah autonomous na hei ha hei ti bantuk cozah thar hna nih civil government hna nih ram umnak a van hmu ah khan cun anmah lei zong van van fu ve thiam ko hei ti bantuk a pawi a a chang khu dol hai tuah dumi an si tikah khan atu an thinhang cemmi cu kan chim ṭheo voi hra kha Lailenpi si kha van tlah ti khan an duh lo hrimhrim cu a ruang cu Lailenpi i ralkap kha mipi he kanmah cu kan i rem tuk ko le do zong an hau lo Mara ram ah thisen luang zong kan hau lem lo meithal meithal pua zong kan hau lo an ti tikah rual lo pin Lailenpi si kha kan van lak tikah khan an thinhang ko cu mu hna suan an nei ko cu mu khan cu chinchap ah Maraland Council a van dir i Hitin anmah nih Mara ram cu kanmah nih tam deuh a kan paing kanmah kan dirpitu si tiah an au i statement chuah tikah Mara Land Council a vun dir ciammam i data kan van an van khomh ciammam tikah cu atu sabong te sabong pi hi te bantuk darling hi te bantuk pawl hma khin za a za MDF a rak a rak ṭantu mi an si rua a rak ṭan taktak mi khua an si rua kan timi hna kha data an van khomh tikah cun 75% cu CDF an rak si lila cu bantuk nga thawngpang an van thei tikah an hna chuak ciammam i meeting an tu i a hi zeitin hmanh kan tuah kho ti hna lo. CDF Mara pawl le a thi te kan tlaih hna lai i a hi hna hi kan tuah lo ah khan cun Mara ram hi kan uk kho ti hna lai lo, kan kuttang kan chia kho ti hna lai lo. Lailenpi zong hi kuttang ah kan chia kho ti hna lo te hna chuahnak ah khan atu tiang atu tan zong ah thil a chuak mi kha si le le chim mi cu an i timmi le thil an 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 tuahmi le an tuah cangmi ṭingnung ngai mi si le tu hmangin online in vaurawng hman platform hmangin kan chimmi bia le hla vialte hi fet ummi kan chimmi si ko le hmailei zongah nanmah nih kan dirkam pi lengmang u law ti bantuk tein dangdang lam dangdang zong in kan zuak hnu lengmang timi kha donghnak in vun chim tak duh tampi ka lawm. Kan i lawm a si ahcun kan caan hi a tlai pah cang caah a donghnak kan kal cang ko lai. Tuzaan ah bia na kan ruahmi cungah kan i lawm. I yang yang arfi na rel ta lai maw tuzaan hi? Okay, arfi van rel ta. Siseh, arfi a kan petu nan cungah kan i lawm tuk zahan kha kan van rel lo le tu ka van rel la tu tu zan tiang arfi a kan petu hi minung 12 nan si le a pakhatnak ah Chantin Hmung thongkhat le 111, pahnihnak Bual Tak Par thongkhat, pathumnak ah Biak Hlei Thang thongkhat, Hramh Cung Than Kim thongkhat, Ral Hlei Thla Ceu thongkhat, Alai Fa Chai zanga, Bawi Thang 120, Cun SB Tony Thang zakhat, Pa Van zakhat, Bawi Lian Van Bawi Ukpa 50, Bawi Biak Zual 20, Emmanuel 20 mah vial kha a kan petu nan si. Kan i lawm tuk tinak caan zapei van beng piak hna si kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk ee arfi a kan petu hna nan cungah kan i lawm hringhran. A si ahcun a donghnak Pu Van nangmah nih kan tuahpiak law thlacamnak in a kan donghpi ter te ko. Hello, siselaw tuzaan ah Vaurawng tlang ah Mara lei in kan pu le atu a kan chuahtak cangmi an si zongah a tang rihmi pahnih nanmah cungah kan i lawm tuk. Nihin ah kan tonmi nan van kan chimh tikah ngaihchia ngaingai a si. Sihmanhsehlaw Ṭawhlanyi dohthlennak timi cu zeipaoh hi a tluang a tluang ririai kho lo i pakhat le pakhat mah le mah karlak zongah i kalhnak i dohnak tete kha umphung ah chia ko usih. Cuticun kan thinlung hi nem deuh sehlaw amah bel hmailei ah kan i tinhmi kan target kan kawl tungpi tu ah khan hmunkhat te ah si ai telmi paohpaoh karhlang ṭi dingin thazaang tu la chin hna usih ti kha a donghnak ah ka van chim i tuzaan ah a kan zohtu, a kan ngaitu, a kan theitu mi vialte thaizing kan peh rih lai. Thaizing zong kutput te he rak chuak law cun atu kan phase a dih hin YouTube ah Chin Official Channel tiah kan ti i Vaurawng YouTube cu ahcun hi kan tuahmi vialte hi YouTube ah a um dih. Rak zoh law subscribe zong kha rak kan tuahpiak chih te ti kha a donghnak ah sawm kan duh hna. Pathian sinah kan caan lunglawmhnak chim hna usih. Vancung khua um a lianngan Jehovah kan Pathian, kan hram in a dongh tiang nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa kan chim kan relmi cungah pumpak in huatnak le i ngaihchiatnak ah si loin kan i tinhmi Bawipa nangmah nih na kan pekmi nuhrin covo tlamtling tein kan ram kan miphun ah zalong tein kan hman khawhnak hnga ding caah thazaang a kan petu le ṭhathnemnak a chuahpitu ah nangmah nih kan cohlang ko tiah kan nawl. Bawipa kan hram in Bawipa Thiang Thlarau in na kan venmi cungah kan i lawm. Kan caan kan donghter cang. Kan umnak cio ah nangmah lamhruainak kan herh zungzal nangmah nih nifatin in kan umpi law tual chungah a um i a tong cuahmahmi ngaihchiatnak, ṭahnak, retheihnak a tong cuahmahmi hna caah le Bawipa tlaihkhih hrem hren a tongmi hna kan unau hna caah Bawipa a zungzal in nang kha an hawi si law nang kha an ca bawmtu si zungzal ko tiah kan sawm. Hi bia vialte na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Ni lawm tuk. Ah, kan Zan ah kan tong lawm. ṭhan hna lai. Bye bye yo. Zapi kan lawm. Lawm.